Heyru, það heitasta í tískunni í vetur verður náttúrulega klassíska köflóttar skyrtur, sem náttúrulega nummer 1, 2 og 3. Svo náttúrulega er Converse look í skónum rosa algengt. Og einn er eins og sérst nóg úlpum að koma núna. Við erum með alveg stórkostlegt úrval af mjög flottum úlpum. Svo er náttúrulega klassísku hettupeysurnar, það klikka aldrei. Og svo eru gallabuxurnar að breytast aðeins, það eru bæði ljósar og dökkar, eittar. Og síðan eru það að þrengjast mjög margar. Þannig að þeir eru alltaf sérst þessar klassísku sem eru víðir um lærin og þrengur á kálfann. Þannig að boots mun alveg blífa. Svo náttúrulega má ekki gleyma bóxerunum, lítir ekki bóxerar, málið er leist.